Comme il y a des hommes, comme il y a des femmes qui vivent leur vie durant sur la terre qui les a vus naître, lui est un homme qui doit prendre la mesure du monde pour exister. Pourquoi? Lui-même n'en sait rien. C'est une force qui le guide, qui le dépasse. Quelque chose de plus grand que lui. Cette passion de justice qui m'habite, je la dois à mon ancêtre esclave qui se retrouva un jour avec une main en moi. Et je la dois à mon père. Je vais suivre l'étoile dont il m'a fait cadeau en me surnommant Lucero. Je passerai des ténèbres à la lumière. Déjà, Gauguin, avant toi, avait quitté le monde de sa naissance pour rejoindre les îles lointaines des Marquises. Et Lefcadio Hearn, aussi, moitié anglais et moitié grec, qui avait fini bouddhiste et japonais. Et d'autres encore. Voilà, tu es en marche. Je sens que tu auras un destin exceptionnel. Je sais que tu vas connaître 3 femmes au moins. 3 femmes, 3 lieux. Madrid, Paris, Albisola. Tu as un nom étrange. Un prénom doux où il semble manquer quelque chose. Un prénom qui glisse sur la langue. Et puis ce nom tranchant comme un couteau trop aiguisé, l'âme. Même ton nom est métisse. Je te cherche. Toi, ta peinture. Il y a là un grand mystère. Je sens que tu auras un destin exceptionnel. Madrid, 1924. Haute silhouette efflanquée, l'âme arrive du bout du monde. Il veut peindre. Il erre dans la ville écrasée de chaleur. La première étape de sa modernité, c'est ici, Madrid. Cuba, Madrid, langue sœur, histoire mêlée, conquête, domination, oppression. Mais lui, c'est sa liberté qu'il vient chercher. Pendant 15 ans, à Madrid, il va découvrir la peinture, hanter les musées, chercher, questionner. Lorsqu'il arrive, l'Espagne a perdu depuis 20 ans sa dernière colonie en Amérique latine, Cuba. Madrid est désormais le centre d'un empire colonial disparu. Et lui, il vient de ce passé, déjà lointain. Dans les rues de la ville, les regards se portaient irrésistiblement sur moi. Au début, je ne comprenais pas. Et puis un jour, j'ai su que j'étais ce jeune homme noir qui transportait sur lui tout le poids de son île. J'étais le tronc solitaire arraché à ses racines, détaché de sa jungle. J'étais l'unique et dernier représentant d'un archipel fécond. Alors, pour me faire accepter, pour continuer mon chemin, je devais entrer dans la profondeur de l'Europe. Pénétrer toujours plus loin vers son intérieur, la connaître intimement, la posséder. Posséder l'Europe, comme on possède une femme, c'est ce qu'il a fait. J'ai passé des heures et des heures dans le silence des musées, à copier les maîtres et à me taire. Les portraits, des paysages, le Gréco, Velasquez, apprendre encore, jusqu'à l'épuisement. J'ai cherché sous les paysages, sous les apparences. J'ai fouillé les toiles, insatiable, comme un alcoolique. Ici, à Madrid, l'âme découvre quelque chose qui est en lui depuis toujours, son hispanité. Une hispanité qui répond à son métissage, une harmonie brute et suave, comme une ardeur et une naïveté sauvage. Il découvre la poésie de Garcia Lorca, s'enivre des mots âpres du poète. Cette langue qui claque et bouscule l'ordre du réel l'émeut profondément. Parmi les papillons va une brunette moresque, à côté d'un blanc serpent de niebla, terre de lumière, tierra de luz, cielo de tierra. Elle va enchaîner au tremblement d'un rythme qui jamais ne nunca llega. Tiene el corazón de plata Elle a un cœur en argent y un puñal en la diestra. et un poignard